Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík, 3 mac, auzubillahi minash shaitanir rajim, 11 mac, 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Arai buzé edde marai buzé hoddúa Rohingya hotár mazé. Mok ókkole Arkanot mazé ya maraiyóre buzér. Dada ki ciz tará hoói no fare. Nemre cólaire hóde ekkán ciz yián ki, yián tará hoói no fare. Foila mottá hoói faredde. Arkanot buli no, guñça decót. Arkanot buli no, guñça decót mazé. Abu Ammar sábe ebbar hotá yián hoóila. Guñça koumoré botta boddol gorá baiyum, ana baiyum, incáallah, endilla ekkán hotá hoóil. Onora ti zehónot asé né hoó zani. Kucicot táikkum. Ehón só, bekkíne uda ki saádde, bodla ó aníbolla. Hon doriyat foijjé de yián tará uddá hoói no fare. Rohingya haçi lemburu doijjat felail de. 1941, 42-or Rohingya haça en hoiyóre Kutur Cáf, ziba Kutur Cáf sáf asé ya, híba iyé asé, hotá ekkán hoói di felaila. 1942-or Rohingya haça. Lekin Rohingya ókkole hoódde Mok haça, Mok haça no, Rohingya haça. Ei Rohingya haça ibár mazé lemburu doijjar lou de asé, faní no accíl, lou ói gil goi lemburu doijja agagura. Maiyafuain ókkolore fet enguri siri diyóre ya, maiyafuain ókkolore fet enguri siri di, fua nelaiyóre kélai di. Ziyata dekké di tará hoór. Dekké di tará hoór. Mamrar mazé uggúa mustokil faáror nam Bainlanir faár en hoiyóre nam raikké. Ei sular mazé, Rohingyare ya zen hoór ar Bangal en hoór, híya yó Bangal en hoitó. Bangal lorar den hoitó. Kiyá? Bangalottí Bangal foida no accíl, lekin fuk Pakistanor mazé Bangal ókkol táito de, kintu Bangal zaiyóre héçe probec goijjíl, Bangal héçe zaiyóre de asé, Bangalor manúic ókkol táito. Bangalor manúic ókkole yián Rengun óite cúru gorí ere Arkan ikká fum ikká agagura hái felail. Ín Newainge saf goijjé de, Prisu Bain gorí ore Newainge saf gorí diyé de. Noóile Bangalor ógil goi manúic, beci issá só sompotti. Toi ín ella buli ore Rohingyare yó Bangali en hoitó. Ei Bangal ínore, Bangal nam diyé de Bangalore hára forer dua. Mogottí. Mogor hín de asé Bangladecor Bangali manúic ziín asé, híinore hoilé no buzé. Rohingya yuddo no buzér, Bangali honte buzibó? Tóile ei Kalamadong buli hoiyóre Murai uggúa mustokil asé. Híbar mazé manúic uçí zai, sairó dháke giri felaiyé, bas, fizarattú kura sodor fán dóri haçer de. E sulat 42-or Rohingya haça. Lemburu doijjar faní no accíl, lal ói gil goi de. Ín Kutur Cáfe de asé, Arbi cenottú hotá ín onorare zanai dil. Moge dadai no deké, ai aiyóre táka dikké de. Mok hon ainné hoódde óile, zibá Arkanor mazé uggúa sorkar foida for sorkar íba yían ane de. Mok Arkanor mazé hon ainné de, Arkanot uggúa sorkar foida. Sorkar honnúa? Arkanor gobornor zibá táke híba yé ínore, héçe military police ziín aiyé, ínore uggúa zerfua de, dór gore. Toi íba yé ikká tikká ham tam uore nise tole fori, ar uggúa dua lain teng gorí ore Mok hín ane. Onora só, Mongdu, Busidong, Rasidong or mazé uggúa Bormar Rakhain Mog asé né? Rakhain asé né? Nai. Mongdu, Busidong, Rasidong or mazé 1%, 101%, 100% or mazé 1% accíl de, íno eri di diyóre híkka giyói, eçé nai. Mane, lekin noiya noiya hodún Mokani ore dase buwa garai giyai, Arkanor government ziba Mok asé ibi. Bangladecottu, Mushkalittu, Boricalottu, Bagerhatottu, Khulnattu, eçé zin Mok ókkol, Mogor bansal ókkol accíl, ítarare, ítarar manúic ókkol, Mok ókkolor manúic ókkol zai zaiyóre tuáñrare sompotti diyum, tuáñrare decót táka diyum, tuáñrare support diyum, tuáñrare dase sorkari support táibo buli hoi manúic ókkol anai. Manúic ín etti, ín eçé freedom soille de hodún manúic, hoçé foicá hori no táileyo, Foccím Pakistanor mazé freedom, Fuk Pakistanor mazé freedom soille de, héndilla manúic. Fore dec azad óiye 71 or mazé. Dec azad ói baade yó, dec azad ói baade yó manúic íne freedom soille. Kintu zaiyóre óre manúic ínore freedom diya no za ódde Bormar kule. Ekkán freedom diya giyé zin koum, Rohingya koum zin hóra, eçé Arkanor mazé zin asé, ínore donci óre tuáñra hái felo, zaga zomin ín diyum, kiyara mok tuwo, uan en goró, gór duar bandó, inti fata burta feçai tuçai hó, tuáñra zaga zomin di di, ín sói hó, koum ínore bai hó, ín dil. Ei Moge no dehe, honcis no dehe, ói cis ziyan niki dase, dadai hare hó. 41 or 42 or Rohingya hára baade, yad ail de íba baade, 78 or mazé arekbar saik gorí óre dafa bái, 77 ot, 77 or mazé saik gorí óre dafa bái. Yar baade 94 mazé arekbar dafa bái, 91, 92, 93, 94, inor mazé arekbar dafa bái. 2012 mazé arekbar dafa bái. Héndilla 2017 mazé arekbar dafa bái. Rohingya lora loi mora loi huan. Uda lora loi mora loi huan. Ebbar loijjó ne, tui ebbar moijjó de. Arekbar loijjó ne, arekbar moijjó de. Ziyata gas udda mori zagói tinbar laille. Ziyata gas. To Rohingya hobar loijje? Accá, Rohingya ti loraiyan ki ói giyói? Barbar odduwa. Loraiyan adot ói giyói. Yián barbar or. Mogotti foila motta oddi. Rohingya ti hát bar lorileo gor huraiya saman, subhanallah. Ebbar no lori baade yó Mogotti ebbar no hura. Mog ókkolotti ebbar no hura. Onora zara sór, live sór, ekkán share gorí do. Allah jazakallah khair. Añí ekkini gorí share gorí onorar foti. Ebbar no hura. Allah Abu Faisal. Jazakallah khair. Khairul, Korimullah. Allah beci cukriya, onora zara comment wagaira goror, beci dicár, Allah ye onorare jazaye khair douk. Amin. Tóile Moge dai zetto ju adot no itarattu. Mane, añárar ek ekbar dam maze beci sombot tara haçi lobo lage. Ar bar gili no fai, ar bar gili no fai, ar bar gili no fai. Zetobar giyí farar maze Mog boi giyói, zetobar giyí zobinor maze Mog boi giyói, zetobar giyí folanar maze Mog boi giyói, endilla endilla duñrite duñrite añárattu kiccú nai. Añárattu kiccú nai, añárar gin beggín háli ói giyói. Mogor itarar gin tái giyói. Hon tarar gin? Koum ar uggúa asé de no né? Itarar gin tái giyói. Mogor gin. Aró Moge loiyó. Allah ye dicár. Ibá uggúa Nur buli hoór, keén asé fusár gorér. Beci ocúk accíl bái. Tái tái hotá hoi farir. Allah. Subhanallah wa bihamdikum. Tái tái hotá hoi farir kiccú kiccú. Hatikka hatikka dui din uddá hoi no fari. Ocuke mare. Te endilla eriya, Allah taala beggúnore toufik douk bas, gom táibolla. Businor mazé aziya bum foriyóre sairjon fañszon manúic mori giyé en hoór. Onora hóbor lo, Monnafarar ata asé, en ten hoóra, endilla. Báiyain ókkol, zara aijjó foijjonto góror bútore gat kuri no táko, mor ziya zeddúr ekkán mor ekkán giya eriya. Góror bútore zara niki aijjó foijjonto gat kuri no táko, gat no kuro, safety lla eriya, safety no goró, onora goró. Allahe zodi se hín giyan no dóile hín hámaha gorá foribó. Zeén gorí faro, héen gorí safety mazé onora juwe no. Añí yián hoiyúm bekkúnore. Beci hál bura aiyédde. Endilla bura hál aiyédde. Allaye haré hoiyúm, haré no hoiyúm, hínor honó giyar dó no aiyé fán. Haré basaiyúm, basainna de Allah fil hál. Ziyán gua goríbo, ziyán basaibó, yían Allaye gorí faribó de, oinno kiyór honó ham nai, hát nai ere. Allaye gorí faribó de. Endilla bura wokto aiyér. Onora ze ziyót asó, safety bano. Safety bano. Uggúa dabair bunda kiyóre kiyé dibo de héndilla nai. Aijjó cúru no goré. Goto haliya foóru, foóru 26 tarikká hoódde, Chainar border loiyóre, hé elaka yían loiyóre kiccú, ó dase negotiation goríbo, helicopter loiyóre. Hone hoódde, helicopter loiyóre negotiation goríbo Min Aung Hlaing e. Chainar border hañsa loiyóre. Hín Chainar sorkar loiyóre dase hotábattára óiye. Hé kule yó no foribó mane endilla eriya. Hotábattára óiye. Toh, yián hoitó saidde, onora ze durot asó, azab no foóñsite, Allah no foóñsabuk, Allah ye dase bekkúnore basai rakúk, yián sobse bekkúnore hoiyúm. So, azab no foóñsite, kucíc goró, safety keéngorí diba diya. Fuain basaiba keéngorí. Yián beci zoruri. Arkanor zobin yián aga gura Mog refugee óiyore zar zargói, tete refugee óiye buli hoi hoiyore dol óiyore edike edike zargói. Moge refugee óiye buli hoi, ezzone dile ekka mikká mikká zargói. Dekó onora. Mane refugee óiye en hoito saá dua. Tóile Rohingya hoçé zaiba? Rohingya hoçé zaiba? Ín ódde yián hoi fari, Bangalor border ore agelóta security diye, agelóta OC raikké Bangalor border ore sorkare. Agelóta OC raikké. Tóile fóti onorar uore duk ar ekkán aibó de yiáno ekkán ciz, mone mone báfa zadde, bálailla gore, buzíyore goríle to zen ten, toódda buraiyó, maincé yián boddain no gore. Kessú manúic Mogor sáñt dibolla zaibo, en hoódde yián onora fúno ódde óibo. Kessú manúic kemor torfottí añára Mogore sáñt dibolla zaiyum. Mogore sáñt diyum mane azadir bák lodde. Azadir bák óile azadi tuñí faiba de, faiba ne náki no faiba yián fore. Azadi tuñí faiba ne náki no faiba yián fore, Moge faibo ne náki no faibo. Aijjó de Mogor loi cúru no gore faibo, azadi far hontí. Ar duniyai endilla ekkán control gorí félaiye, onora no zaile udda sáribo. Ó Rohingya báiyain ókkol, zará héçe zaibolla buli ore soóra hoçé, azadir bák loibolla buli ore. Duniyai endilla ekkán control goijjé, héçe onora no zaile, no zaileo sáribo. Mor ze dur ekkán giya eriya. Toh onora zaibolla buli kucíc goródde óile, yián onorar uggúa alok hísab share goijjí dibo bekkúa. So, Rohingyare zetokkón, Rohingyar darboiya zetokkón asé, Rohingyalla ham gorér zará hoór, sóluk nai diyéri, zar zargá tete gorér gorér. Sóluk nai diyé tolla homor ódde yiáno cóñço mikká dahá zar, dahá no zar. Toi ítara zetokkón darbarat asé, ar hodún dase oinno koumore Allaye Rohingyar ham gorát di. Oinno koumore hodún Rohingyar ham gorát di. Toi zodi se in ódde óile, ítara ham gorát táikke de óile, din bor Bormar maincé larái gorí Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing yián hoi faijjé. Rohingyare te na NLD accept goribo, na Rakhine Mog bagi ókkole accept goribo, na PDF ókkole accept goribo, no goribo Rohingyare. Goribar 10% chance uddá nai. Ke tarar lei amur maze, tarar mafa zufan maze cisi bano uçe. Uggwá hoódde, añár to bar uggwá goru azi geli goi. Toi gointo giyé dar, e surar maze de, ehón na gona bedat, age te gona sóiyi accíl. Toi hadis Kuranor noóileyo maincór átot sóiyi. Gointo giyé dar sukor gór dara diye, hoódde dekán gor tor goru aibo onko. Tor goru aibo onko, lekin añáttu acá gorí boi táikkilam. E hoóñtte sendafra gorédde e bosór. Sendafra gorédde aci astor maze he bosór. Añára gom gorí gura, lekin goru no aiyé. Toijjare he goru gán no aiyé, hoódde tor goru ya ziyata nai, foila ziyata accíl, ya mori giyói. Sukor gór arekkán dor. Arekkán dora bái, yar ma fori ore saádde hoódde tor goru hámraiyé. Ar no aibo. Héton bade acá giyói. Yáni hoódde Mogottú ekkán hoddúr acá asé. Híkka niyot de. Ítara hoódde apá naingendo banaiyum, naingendo. Apá naingendo banaiyum. Mani ki, bafor dilla dec banaiyum, Arkan naingendo ziyán asé, Arkan naingendo re de asé, apá naingendo. Bafor dilla dec banaiyum enko. Zubair, jazakallah khair. Ar uggwá Salim, ki lekké de, Hafez, ki ekka lekké dun na. Toi, Mog hoódde apá naingendo banaiyum, bafor dilla dec banaiyum. Ino, ítara gonar maze fadde. Hono fadde, añáttu goru azi geli goi de, uggwá mena biric goru. Gai goruye de asé bosóttiya cing ting darani. Bosóttiya de asé cing ting daraibo, hal tal farai baiccé maze, forotte zaire biya de uggwá harul so. Dora sono biya. To uggwá biya dibo cing mena. Mena óile mena buli hoiyére, to bolai bolla kuci kuci goruye ben debal fan janta gor. Aker to sendafra gorédde héçe, o eskulla fuain ókkol zai zaiyére de asé, Ruksin Nogoror nuwa, héçe maincé sugul loi zaiyére. Forotte sur honna hoi faijji, hoi failló, gali, gali, goru uggwá logi ói dire khalas. Maito dito, añár baf uggwá goru dese na, hoile mailo dito. Lekin gór biri uggwá dóñr accíl de íba logi ói. En hoile ekka beza lager diri. Moge golla acá. Tuáñra nai hoódde gór biri uggwá dóñr uiththé de. Zibá tuáñra nai hoór, Mogor, Mog zagor zindigir maze ibá uiththé de. Honnúa, tuáñra nai hoódde íte gór biri uggwá dóñr uiththé de ar no uçé. Te íbar acá gorér diri. Hone giyé sur gorí loi zailé loi zaibo, hone giyé thíki dilé dibo. Bol ítare thíki, iyóre de asé baáror maincé no farer de, ítara góror gine ók cók gorér de. Ítar boin, híte, ítar boinor zamai, ítar hóor, ítar fol, iíne gorér de, ítara ók cók gorér de, tolla, ítarar bútore, ítara ekkán safety zagat. Kintu amor gorér de, amorore maincé fúner de. Safety zagat ítara dure. Buijjó na? Te hoile acá gorér dua. Lekin apá naingendo kabhi nahi ho sakta yaar. Ye hona hi nahi chahiye, kabhi ho hi nahi sakta. Héndilla PDF ola, Kuke ola, Mahamei Neina Tin Apoi Mokudda Moti ítara ola, zedún de asé, se se apoi cók ókkol asé. Bormar loi toleng gorédde apoi cók ókkol asé. Iín mone mone mon kela hádde. Ki hádde, iín mone mone mon kela hádde. Añár lai fañssúa, uitar lai fañssúa, doccúa há, oddók haçi fela, uitar gín uitare di fela. Ar hodún maincé hoóde, hoówa asé en buli, moto fañssúa asé en hoó. Hoówa. Kula hále doccúa, añár nizor lai fañssúa, uitar lai fañssúa, duizonor lai doccúa háite óiye. Oddók haçi fela. Hoówa asé ar fañssúa. Uitar fañssúa uitare di felaile ar hoówa táke ar fañssúa asé en hoó bom gorí. Kiyá? Demake hon hon second kera no lore deriwa, hále ke ar nai. Hotá faiyóne? Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Zubair sáb. Hále ke ar nai, mone mone mon kela hádde. Kiyá? Dec báñgi giyói, bangan maze táibo de. Min Aung Hlainge hoibar de ki, ze tokkon E NLD party ino Min Aung Hlaing or bútottú giyé de no de. Itarar dilot mazé ki asé, itarar rohingya solafirat ki asé, itarar ite Min Aung Hlaing e zane de no ni. E Rohingyare zindigit kobul no goribo, NLD party beye, na Moge kobul goribo, na NLD party kobul goribo. Allah. Sulim, Sulim Moloi. Alatul kuwais badda. Alhamdulillah. Te giyé de asé kobul no goribo, kiya? Hé hisabor uore Min Aung Hlaing e bái, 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 háttai faribo. Min Aung Hlaing or sura bái bái háttai faribo. Zedin buddí cér ói zaibo Min Aung Hlaing or hondin, zodi se Rohingya koumore citizenship aziya dilo udda. Rohingya koumore añí 136 zat, 35 zat, 36 zat banaiyí. Itarare lole longsa gon freedom fai, bekkún di, itarar zedún asé, naingan dega ókkol aiyó, in lo bái en hoile, bekkúnor muk moribo, Min Aung Hlaing hedin fous óibo. Rohingya koume saile maf goriyo di fare. Tui maijjot diri, bái, halas. Añára azadi diyos na, halas, itarare añára manage gori zaiyum. Osubida nai. Añára ekkán kessú gorit fari. Yián, no? Lekin yián goribolla na Mogotte takot asé, na Bormatte asé, na Ceng Ceng. Honi gottú nai. Honi ke noi goribo, toile Min Aung Hlaing e bái háttai bo. Itara dec gura azad gori felaibo, Min Aung Hlaing e marat táibo, itara azad gori felaiye hobo, aziya tin gáñthi loiye, foru dui gáñthi loiye, itara ek gáñthi loiye, en hobo. Naingan dega mazé zaiyóre hítara endilla, naingan dega ola endilla baza bazi giyé de, Ukraine e tani tani ore niyas felar de tuler, fos fos gorer, mane, gelle háttar mazé, Iranor drone, 80 yan maijje, 90 yan. Héçe bole 75 gan bole Ukraine de asé mari felai diye Iranor drone. Drone in hoçé, zaiyóre hoçé marer de, Kyiv muro hoódde yián, mane Kyiv hoódde yián ekkán cóor beci dami, Russiar Moscow dóil, endilla ekkán beci dami cóor, yián mazé zaiyóre marer goi de. Ta 80 yan fala maijje ar 10 yane maijje, faijje goi, goi, beggín. To Russiar zi maijje, Russiar gine aró mozbut maijje, hítarattú 5 yan 10 yan fala yián hoór. Mane, acca. Ukraine e marile Russia thatti sudda no foribo. Ekkán báfi loi, Ukraine e zodi mare, Russia thatti sudda no foribo. Aijó duniyar fuan oddok borat guri, ek borat Russiar átot, Russiar mazé bel diyan. Russiar mazé bel diyan. Russiar maincór haman dola goille Ukraine fanaibo. Bel diyan en hoile cirik no, ekkán intu háñtto baze na, ekkán intu sóo baze. Russiar o matátte ekkán sóo baze na, moirottot, untu ekkán háñtto baze, beinna fozorottot uçé de. Russia hétto doñr de, bel diyan, Russiar mazé. Ukraine hoó de yián ekkán adá gonthar zaga, inti uçíle adá gonthar mazé o matáttú tiyai pelin foribar zaga no táke. Hoine? Soliyóre sola fore, ar decót forti ói saá de. Te hoile Russia thatti, Ukraine hoó de hétto Russia thatti fa. Te Russiar mane beggín uikká zaigói re, itara bosór tiya marile thattit maribo de. Russia thattit mazé bum maribo de. Hítara maille kiya, uitara hoilla berai berai foribo. Toi baki de asé, ehón hín loiyóre beci mocgul. Hone loi. Duniyai, Amerika, Jerman, Yurop, folana, dasana, hín loi beci mocgul. En e mocgul óite óite, e halot ma mocgul óite óite, aijja de juduri ore Israel fonti, Israel bazi gi. Aijja Israel bazi gi. Bazi gi mottor Israel loi Palestin loi bazi. Mazotte Al Kasime mari, unte Hasan Nasrullaye mari. Hódar kosom dul curat. Bormaye lorai goitte goitte dec saf gori loi félaiye hóde, hone, NUG ye hóde, añára dec saf gori loi félaiyi, Min Aung Hlaing mori giyói. En hoile udda, tuáñrare engori bañdi dibolla hoi giye nai. Hondilla, Musara kela deikko no hó zani. Musara kela hoile boli, boli boli manúic hodún zaiyóre, televisionor modde WWE, WWE hó de ibar area. Tai tai tara umpire or udda mariyóre sit gori félai di. Ze uggúa sokkor sokkor azara boddol bazu gat de umpire uggúa no táke, peli sara. Gucca uçile itar udda mari sit gori félai di. Te fara diyé dite sitor iye, baade uitará ezzonore ezzone mara mari diyóre dara duri de ezzonore uñth guri sit guri félai diyé. Eçé mattur baijja bolla manúic nai, dun dun tinnó baijja óile thañ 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 baijja guri di mattur baijja bolla manúic no táke. Kiyólla? Ure ítare yar agottú ítare ampiyarore mari ore sit guri félai diyé wa. Ampiyar mari Musa Rahmane WWE mazé mari sit guri félai diyé. Te ítare félai di baade ítara dui zone maramari di sit guri foijjé de. Te ezzonore háñde mari ore félai diyé, íte ebbe moijjé mangol sitor óiye, lekin híte de asé, uite zitte di íte aiyóre ítare tuli tali sai íte no uçé, baijjai bolla. Kiyá no uçé de, ítattú guccá asé, tui añáre maijjós de, aññí yó no uiththúm, tui ziti faros na, zagói aññí sára. Iyá yó, Yurófor hotá no dóre, Amerikar hotá no dóre hone, Moge, Min Aung Hlaing-e. Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi, ar de asé, NUG, NUCC, PRC, ARC, DRC zedún asé, Yuróp, Amerikar. Roi ebbar dui tin bar de asé interview goijjé, tuáñra Rohingyalla ki goijjós? Iyá Yukreinor lorai yó no, Palestinor, Israelor lorai yó no. Dui ebbar ar de asé ucco modotti goijjé, interview goijjé, tuáñra Yukreinor ki goijjós? Giya, auzubillahi minash shaitanir rajim. Rohingyalla ki goijjós? E we, te we, goijjí, toijjí, gorí de añára, in aijjó nal gorí aiyí de añárare tui ar thepro gossá na, añárare modot gossá na. Tuáñra ya koi de durma Rohingyalla ki goijjós? Eilla eilla tin bar hotá fusár goijjé, kodor gorí haçi diyé za. Ene? Tui yad asé, foila thaim accíl de ottór no goros, ya ampiyar ziba asé, híbar uddá musuri ore félai diyé wa. Sitara mitara bazu gade, ailla azorot bel gade, ítara uddá site fori giyói, Yukreinor de Israelor mazé. Ya tuáñrare in hone goríbo? Honnin? Ya tuáñrare, eçé tuáñra zodi ziti titi ziti, Min Aung Hlaing ore, hé, de asé, bage wa leça muc, muce de asé, leça bag loi faile gúrai gúrai añsar mare de. Dekí né? Tuáñra mone hoile Min Aung Hlaing ore gúrai gúrai añsar mare goi. Tuáñrare eçé ampiyar hon aibo, tuáñrare mane bua gera dibolla. Hone ki aibar nai. Tuáñrallai buli hotá hoibar uddá nai. Mogolla Bormalla maramari di di tai faribo de. Inolla buli hotá hoibar uddá nai, hone ki hotá uddá no hoibo. Toi héçe bútore, hé cokkorot maze zodi Rohingya tuáñra foro, safety do ya no táibo en hoidde. Cokkor íbar maze zodi muca baiya, muca, muca. Muca ekkana yiántu beci disturb gorer wa, thánda ekka bec mikká foijjer mucaye. Ar eçe muke AC sarile yó foñc, foñc, foñc abas no ele, fangka sarile yó boiyar gole, kessú sara óile yó mucaye edde masi lora, hon thalote foijje Allah zane. Tóile hé cokkorot fori, sóiya nai de ottót, tuáñra mumin báiyain, decoitta báiyain, hone ki ofathi goró, añáttu hono forok no fore. Kiyam insanor freedom asé, tuáñra ze hono zone, ze hono part gorí fariba, goró, ze part goríba goró goi, lekin basibolla kucíc goró. Basibolla hoddé tuñí basiba keéngorí? Hodún manúic daiba zui nai, góror bútore basa foribó de. Zeéne fare eéne ódor dol ói, dui gór, fañs gór, háñt gór, 20 gór bekkín miliyóre, ódor mazé milamici gorí háiyóre, asé de hín hái, héngorí basa foribó de óito gile, tuáñra basiba keéngorí yián apna ap kucíc goró. Zulzula, zulzula, 195 kilomitar ar dase gelle, baror mazé, Bormar mazé, aijjó duniyar mazé, hétto tuáñr aijjó bicí hom óiye. 195 kilomitar dase gondaye boiyar baide ekka hom mazé. Doriyar faní beggún kulot uthí gade, bogar diya, hawar diya, beggún uthíl gade. Héndilla tibare zolzol óibo. Ítara de mori furi furai giyói. Allaye fanit fori morile cóhid. Ín faníye goijjé de. Jun Julai baade. Ar fanír mazé tuáñra no zo, faní tuáñrar gaa uore uiththé de óile híba uggúa alok hísab, ín Allaye cóhidor dorja dók, amin. Bála, ehón hoitó saidde kula hale tuáñra yiánor mazé bicí tokolifot táiba de. Uggúar fun siri giyói, uggúar muk siri giyói, dabai no faiba. Yar bala, dum dam ratiya furibo de yián hoi fari, ata hañsé ratiya furibo de yián hoi fari, góror mazé ekkán niso mikká zaga bano, góror mazé ekkán niso mikká zaga bano. Guli tíyat táile fore de, bonduk tíyat táile fore de, neçat táile no fore, neçat táile no fore. Te tale nise mikká ekkán zaga bano, hoboror dóil mikká guri, ek rumani giri, doijja mikká, ar yá ekkán goró. Ar noóile góror sairó dahottí, de asé, ek mata mata goríyore debal do. Debal, meçi loi banaiyore di faribá, meçça debal. Debal do. Gas tas golai di diyore engori duni dahottí debal do. Yá noóile fattór zomo. Góror sairó dahottí tuáñra uore táiyore zindigi bas. Ekkuare moot aile hono honi giyé basaibar nái. Ekkuare moot aile moot ai zaibo goi. Tuáñra hoiddé yián, góror sairó dahottí, de asé, thaim asé de zettaram foriya. Fattór ókkol aniyore, doñr doñr goríyore, ar dui at gorí usol goró. Dui at, dui at gorí usol goríyore, debal dóil gorí banai faro no so. Yá noóile uñttol hoddúr kuriyore, de asé, uor mikká debal dóil gorí, foóri faror dóil gorí banai. Yíanor mazé rait óile táko. Guli maille, e guldi maille ikká zaiboi, e guldi maille ikká zaiboi. Tuáñrar gat no foribó. Neçi tái faribá. Safety táiba. Safety táiba. Mani ki? Hefazotor mazé táiba. Mogor tuáñra híyano no goró, no manor, no fúnor, hóbor no fúnor de ítara, bidecót asó de ítara, decót ókkolore fúno. Yían añí hoiddé hotá no. Yían duniyai bekkúa. Héilla Mog ókkole goródde dekór, Busidongor mazé, Rasidongor mazé, hédin na uddá, Dankúrar mazé, uddá, de asé endilla endilla goijjé de tuáñra deikkó. Ín goillé basé de. Meçi kuri felaile, essina essina meçi kuri, héçe bútore boi táko. Dhum dhum maramari soler niki ar, héçe bútore meçi kuri boi táikko. Maramari no soler, boi uçiyore ikká tikká hána fina talac goró. Mane, rait óiye niki, maramari solibar obosta óiye, bum bum er bútore goliyore, tuáñra safety táko. Hefazotot táiba. Yían tuáñrar kual. Mane, lekin Moge formaiye, duniyai hál kuri kuri toñca guri felai faribo de, samoti de toñca aiyér, samoti toñca aiyér, beci aiyér. Toi tuáñra toñca guribo de hín tuáñra suge dekiba, hayat har hoto din asé Allaye zane. Héndilla otto tudda, de asé gatin hamot gulibo tuáñratte. Ítara yó nize baze yó gat guribo, tuáñrar gatin hamot gulibo. Tuáñrar gatin hamot gulibo. Toi hono duniyar manúic aiyóre zaga yíanor mazé. Ítarattú nizottú nize enos gora foribo. Duniyare zana foribo. Añára Ruáingare beggún di félaiyi. Ruáinga hamot loir, hamot no loir, Ruáingar dór citizen lo. Ekkuare UN ore gosái diya foribo ítaratte. Ruáinga koumottú Mogor ham gorát táa foribo. Ham gorát táikke dóile ekzoinna goró, doizoinna goró, organization milai goró, gorát táikke dóile Mog ókkolottí, Borma ókkolottí, nize kúde mojbur ói, mane, gosái diya foribo. Añára UN or mazé Ruáinga ho lak asé, 40 lak, 30 lak, 50 lak, UN or átor mazé uggúa Ruáinga asé. Ruáinga asé, gona ariya. Manúic ín bekkúnore dóro tuáñrare añára citizen dilam, manúic ínore ín dilam, en hoi diya foribo, hámaka diya foribo. Kiyá? Añárar mamela héndilla zagat zaiyóre tíyai roiyé, atki roiyé. Lekin tuáñra yar agottú uggúa eçé, kemottú uggúa zaiyóre, uitare sáñt diyum, itare ikká goijjum, itare Bormare sáñt diyó, Moge maribo, Mogore sáñt diyó, Bormaye maribo. Hotá buzí faijjó né? Tuñí sáñt diyó, tuáñre tuáñr fute ziyóre loon no far, kiyá tuáñra kemot, tuáñra Bangalor oinno oinno geramor bútore, oinno oinno zagar bútore, héçe bútore ói dógile tuáñrare loon no far, lekin tuñí hom farat sai fara yíanore urai félaibo. Fara yían loon no faile arekkánore urai félaibo. Kiyá nize moribar somot mazé boddar udda maincé giyan no gore, urai félaibo. Hétolla faille hono mikká no goró. Zana fúna hísabe faille hono mikká no goró. Ar farot óile tuáñra nize baze gorí no faron né, nize baze gorí faron. Allah jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.